Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, ƀiădah amăng lơ 26, laih tơlơi truh kơ ană ƀôn sang gah ƀing ta, gah tơring Ia Grai, laih anŭn plơi Breng, xã Ia Tê, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai rơkâo ƀing ta krăp lăng. Tui anŭn mơ̆n ƀing met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anŭn dua hrơi rơgao, hmâo gah plơi Breng, xã Ia Tê, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Công an dŏ nao nanao pơ sang kơpuih anai, Ksor Tu, dơ̆ng rơčăm glut, kiăng ƀing gơ̆ pơtrŭt kơ ană ƀôn sang, đe djuai Đêga kơ ƀing ta lăm plơi Breng, xã Ia Tê, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Kiăng lui hĭ tơlơi đaŏ Đêga, yua dah ƀing ñu laĭ tơlơi đaŏ Đêga, đaŏ phản động. Laih anŭn đaŏ Đêga, laih đaŏ FULRO, đaŏ tuyên truyền chống nhà nước, laih đaŏ anŭn vi phạm an ninh quốc gia kơ ƀing ñu. Tui anŭn mông anai, ƀiădah ƀing pô anai, jing ñu nao mŭt lăm plơi pla, djŏp anih anŏk sang, kiăng laĭ pơthâo brơi ƀing phung djru đaŏ kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng lui đaŏ, laih anŭn kiăng kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy, kiaŏ tui Tin Lành Hội Thánh miền Nam Việt Nam, do Đảng, ƀiădah anŭn chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam kiểm soát. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah kiaŏ tui tơlơi kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta, jing sa tơlơi sat ƀai biă mă. Ñu pơrăm pơrai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hrup hăng mơnơ̆ng mơnuă. Laih ñu ba nao pơ să, ñu taih čăm kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Phak ƀing kơnung djuai phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm phŏng ƀing ñu, laih anŭn brơi ƀing ta yua tơngan, laih ƀiădah anŭn mă hră biên bản kiăng ký lui tơlơi đaŏ, laih kiăng ký ƀu brơi nao rai, tui ayŏng met wa, ƀiădah čuă ngui. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ñu kiăng pơgŏ ta lui abih bang dram gơnam kơ ƀing ta hmâo. Wơ̆t hăng abih bang hăng tơlơi tui anŭn, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng luật, ƀiădah anŭn tui hăng UN ñu hmâo čih brơi kơ ƀing ta. Ƀiădah abih bang đơ đam ană mơnuih kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn hlơi tơkeng ñu ăt hmâo tơlơi tui kơ ñu pô. Ƀiădah anŭn yang hơget ñu kơkuh ñu tơlơi anŭn tơlơi phiăn kơ ñu pô. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo lăng hăng tơlơi Yuan klin ñu mơngă kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ñu pơgŏ pô ƀing plơi Breng anai, xã Ia Tê, huyện Ia Grai anai. Hlâo adih, ƀiădah ƀing rơčăm nglut, ƀiădah anŭn ñu ăt đaŏ kơ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kơpuih mai, wơ̆t hăng Ksor Tu, ăt hrup anŭn mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah gơ̆ ƀu anăm sŏn hăng tơlơi Yuan klin taih čăm gơ̆, laih mông anai ñu yua ƀing rơčăm nglut, laih anŭn kơpuih mai, laih Ksor Tu, laih anŭn kiăng mă bruă kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng pơgŏ glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng lui tơlơi đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh, ƀiădah anŭn lăm plơi Breng, xã Ia Tê, huyện Ia Grai, laih anŭn ya lăng Ksor Hiao, jing tơlơi puăi ča, laih tơlơi puăi čŏt, ƀiădah anŭn kiăng yua kơ huĭ kơnuk kơna taih čăm kơ ñu, laih anŭn huĭ kơnuk kơna mă krư̆ kơ ñu, laih anŭn huĭ kơnuk kơna ƀu brơi prăk, ƀu brơi hra, ƀu brơi ngŏk, laih ƀu brơi prăk lương kơ ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh jing anŭn tơlơi sar tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai, ƀing pôlis, công an, chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam ñu laĭ kơ ƀing ta. Ñu laĭ đaŏ kơ ƀing ta lĕ đaŏ Tin Lành Đêga lĕ jing ñu đaŏ, laih anŭn vi phạm an ninh quốc gia kơ ƀing ñu. Laih anŭn đaŏ anŭn lĕ xâm phạm an ninh quốc gia kơ ƀing ñu. Đaŏ anŭn lĕ chia rẽ khối đoàn kết. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah ih ƀuh tơlơi Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu kiăng ngă ƀơ̆ng kơ ƀing ta mơtah. Ñu kiăng ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơl ta lui kơ abih bang. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng abih bang ta hmâo ƀuh, laih lu mơnuih kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ yua mơ̆ng čar Việt Nam adih, yua kơ kơnuk kơna Yuan klin ngă sat, yua kơnuk kơna Yuan klin ƀu brơi rơngai tơlơi đaŏ, yua kơ kơnuk kơna Yuan klin pơdjai amĭ ama tui ayŏng met wa kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀing ƀing ta. Mông anai hơdơr glaĭ bĕ lŏn tơnah kơ ƀing ta Yuan sua, hmua kơ ƀing ta Yuan mă, laih anŭn arăng pơdjai ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ Đêga kơ ƀing ta ƀu hmâo pơdơi ôh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah Yuan klin anai ñu hmâo rai mơ̆ng Tây Nguyên kơ ƀing ta ôh. Yuan klin ñu rai mơ̆ng Hà Nội. Tui anŭn brơi ƀing ih thâo hơdơr, hluh, yua kơ bruă Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anai ƀiădah anŭn gah tơring plơi Breng, xã Ia Tê, huyện Ia Grai. Ñu pơkiaŏ nao ƀing đaŏ, tơdruă ƀing đaŏ, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă ƀing đaŏ. Ñu pơkiaŏ nao ƀing đaŏ, kiăng plư kơ ƀing đaŏ, kiăng lui đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, kâo rơkâo kơ ih, hơdơr glaĭ bĕ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua kơ dah abih bang tơlơi đaŏ, jing hmâo tơlơi đaŏ mơak hiam klă. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, jing kiaŏ tui hăng yang sat. Yang sat anŭn, jing kơnuk kơna Yuan klin. Tơdah ƀing ih thâo hluh tơlơi đaŏ sĭt kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ sĭt kơ ƀing ta, lĕ tŭ tơlơi tŭ juă, laih tơlơi đaŏ sĭt kơ ƀing ta, tŭ tơlơi arăng ƀrưh mưč, ñik ñak, laih anŭn abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbeng, brơi ƀing ta răng, kơčăng, laih anŭn tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna Yuan klin, kơnuk kơna Yuan klin, dưi ngă djŏp mơta ră mơnơ̆ng, laih kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kyâo pơtâo kơ ƀing ta. Tui ih ƀuh mơ̆ng čơđưm đă đă hlâo, laih anŭn Yuan klin pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo tơi hrơi ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ih lăng lăm sinema, ƀiădah kâo pơdah mông anai. Ñu yua kơ phung djru đaŏ, laih kiăng pơdjai tơdruă. Laih anŭn ñu yua kơ phung sang Ơi Adai kiăng ngă tơdruă. Wơ̆t hăng dŏ lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng dŏ lăm čar Mi, wơ̆t dŏ lăm čar Canada, wơ̆t čar Phần Lan. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta thâo hluh bruă Đêga kơ ƀing ta ngă, laih brơi ƀing ta thâo hluh bruă kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă. Tui anŭn, ƀiădah ñu tuh abih bang tơlơi soh, ñu laĭ ƀing ta khủng bố, samơ̆ pran jua kơ ƀing ta kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai nao pơhmua tơlơi met wa ayŏng adơi. Ƀing ih ƀuh lăm anai, ƀiădah lăm gah tơring plơi Breng, ñu tŭ taih čăm, tơl ƀing gơ̆ ƀu anăm kiaŏ tui mă bruă kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng pơrăm pơrai glaĭ ană ƀôn sang Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn ñu laĭ Tin Lành Đêga anai jing sa tơlơi huĭ hyưt, laih anŭn lu mơnuih kiăng lui hĭ Tin Lành Đêga, laih kiaŏ tui Tin Lành thuần túy kơ Việt Nam kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbeng. Mông anai, kâo iâu pơthưr kơ abih bang čar tơpơngư kơ ƀing ta. Anăm lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh, tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin thuần túy, laih ƀing ih kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan klin. Kơnuk kơna Yuan klin anŭn lĕ kơnuk kơna yang sat. Yua ñu kơkuh yang nai grai, yua anŭn ñu ƀu thâo kơ Ơi Adai. Wơ̆t hăng mông anai hrup anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh laih, ñu pơgŏ kơ ƀing ih ngă cán bộ, ñu pơgŏ kơ ƀing ih ngă thôn trưởng, ñu pơgŏ kơ ƀing ih ngă lu mơta, ƀiădah hăng pơtrŭt kơnuk kơna kơ ƀing ñu, kiăng hơ̆k mơak laih anŭn brơi ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anai ñu yua tơdruă ƀing ta kiăng ĕp mơneč, laih lăng sŭ, laih anŭn kiăng čŭ kơnol nao rai, laih anŭn ta pơdjai tơdruă ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbeng. Meo čŭ meo kŏ, jing sa čô mơnuih sat met wa ayŏng adơi. Đưm đă ră hlâo tui hiư̆m pă ñu ƀuăn kơ ƀing ta. Đưm đă ră hlâo tui hiư̆m pă ñu ngă kơ ƀing ta. Ñu mă lŏn tơnah ta ñu pơdjai kơ ƀing ta thung lăng. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo pơhiăp đĭ, hăng tơlơi anai kâo kiăng ƀing ih thâo hơdơr, kiăng ƀing ih thâo hluh, kiăng ƀing ih thâo mă bruă djơ̆. Wơ̆t hăng kâo pơtă đĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tač rơngiao. Brơi ƀing ih gir run, mă bruă bĕ, brơi kơ ană ƀôn sang, hăng djơ̆ tơlơi yom pơphan. Tơlơi Ơi Adai ñu kiăng, wơ̆t hăng gah luật čar hơgŭm, gah anŭn Europe, ƀiădah anŭn čar Mi, čar Prăng. Hăng tơlơi anŭn, ta či hmâo hăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t kơ ta pô. Tơdah ta dŏ nanao hăng tơlơi pơ ta, dŏ ta čar tač rơngiao. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ mơak mơ̆, tơdah mông anai ta suaih pral, pơ sa hrơi tơlơi tơm wă truh kơ ƀing ta. Samơ̆ čar kơ ta mơak hloh kơ čar arăng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai, kâo kiăng pơhưn thâo brơi, laih anŭn lăm công an ñu hmâo pơdah kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih đu anih anŏk ană plơi pla kơ ƀing ta. Ñu kiăng ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lui hĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih anih hmua hla đang ƀing ta ñu mă. Laih anŭn ñu hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ đaŏ Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Đêga, lĕ jing sa čô mơnuih khủng bố, phản động, laih ngă lu mơta tơlơi soh hăng công an chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam ñu. Samơ̆ hăng tơlơi tui anŭn, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, ƀing ñu hiăp mă ƀing gơñu đôč, ƀing gơñu ƀlŏr, ƀing gơñu lĕč, ƀing gơñu ƀrưh, ƀing gơñu mưč kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ñu, ƀing ñu klĕ, ƀing ñu tŏp, ƀing ñu pơdjai mơnuih. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ih ƀuh laih, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, rơma boh tỉnh, Tây Nguyên, Lâm Đồng kơ ƀing ta, ƀiădah Đắk Nông, Pleiku, Kon Tum, Gia Lai. Djŏp anih anŏk jing sa tơlơi sat truh kơ ƀing ta. Yua kơ Yuan klin ñu hmâo ĕp mơneč kiăng pơdjai tơdruă, laih ĕp mơneč kiăng pơtrŭt tơdruă, ĕp mơneč kiăng ngă lu mơta tơdruă, laih ƀing ñu dŏ lăng dŏ klao. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbeng. Tơdah ƀing ih thâo hluh, hlơi dŏ pơ Mi, hlơi dŏ pơ Prăng, hlơi dŏ Phần Lan. Tơgŭ đĭ bĕ, laih anŭn brơi khăp pap, thâo pap nao rai, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Kiăng djru glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơbeng. Mông anai ih thâo laih, rơčăm nglut, ƀiădah anŭn kơpuih anai, Ksor Tu, ƀiădah anŭn Gia Lang Ksor Hiao. Ñu pơtrŭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan klin, kiăng pơrai hĭ glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing ih ƀuh mơ̆, tơlơi pơhiăp ñu lăm sinema, ƀiădah tơdah ƀing ih ƀu thâo, ƀing ih lăng lăm Facebook, tin ƀôn lan. Tui anŭn ñu ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh bruă hăng tơlơi anŭn, či brơi ƀing ta mă sa ai sa pran sa jua, laih kiăng djru kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Pơdah bĕ tơlơi soh Yuan klin ngă kơ ƀing ta, anăm ngă tơdruă kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Yua kơ mông hrơi Ơi Adai ñu či laĭ glaĭ kơ kơnuk kơna ƀing ta či hmâo pơ anăp adih. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi khăp hơmư̆ eng, mông anai hăng tơlơi kâo ră ruai. Biă dah Yuan klin dŏ sŏl nanao kơ ƀing ta, vi phạm pháp luật kơ ƀing ñu, laih tuyên truyền chống nhà nước kơ ƀing ñu, ƀing ñu ƀlŏr, ƀing ñu lĕč, laih ƀing ñu pleč plư kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, hơget tơlơi soh kơ ƀing ta ngă kơ ƀing ñu. Tui anŭn mông anai kâo bơni, laih anŭn kâo hơ̆k mơak kâo hmâo ră ruai brơi ƀing ih. Tŏ tui dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi khăp hơmư̆ eng, biă dah mơ̆ ih hmâo ƀuh laih hăng tơlơi video ƀing Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu thâo pơdơi hrơi. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta gir run, laih mă bruă, laih kơ ta pô kiăng ba ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao tơlơi rơđah, laih ba ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Biă dah mông anai tơdah ƀing ih kiăng pơr đĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih mơ̆ng anih anŏk lăm čar tơpơngư, mơ̆ng čar America, mơ̆ng čar Finland, biă dah mơ̆ng čar Canada kiăng iâu pơtrŭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo gir run, laih mă bruă hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih mă bruă đĭ ai tui kiăng hmâo glaĭ anih hmua lŏn đa kơ ƀing ta. Tui anŭn ƀing ih tui hiăp lăm kênh channel kơ kâo anai. Laih anŭn brơi ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, kiăng thâo đĭ ai, mă bruă abih bang hăng tơlơi kơnâo laih anŭn Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai jing ñu nao tơlơi pơjưh, laih anŭn hơ̆k mơak amăng hrơi anai, laih truh kơ abih bang ƀing ih.